Muhammad. Juragan, apa dari ini tempatnya juragan? Enggak. Ya. Nggak salah. Ini kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan. Ketemu di kayaknya. Siapa di depan? Ayo bang, tamu rombongan baru nyampe. Ngapain kali bang? Udah hujan pada begini. Ngapain kali bang? Waduh, dengar-dengar di sini ada kembang desanya ya bang. Kalau kagak salah, Poria namanya bang. Apa betul itu bang? Eh bang, pokoknya di sini emang kembang desanya bang. Buru belantik meja bang, pun saok sampai petir. Oh ya cantik emang keturunan bang, kayak banyak tok emang nasir. Oh, burung gelatik main di ayunan bang. Iya bang. Burung hilang di mana sarangnya bang? Lah terus? Kata abang Poria cantik memang udah keturunan. Iya. Yang mana orangnya bang? Ada bang. Mana? Tuh. Nah iya kali kan. Nah, udah ada nih bang, boleh masuk nih kalau gitu ya. Ya, dulu bang. Di kampung ada aturan apa? Dulu aja aku datang mahkota ini. Ngantuk kali. Ngantuk. Eh bang, makan kalau abang makan buah kenari jangan dijual sama biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan dan kembali ente tahu apa yang jual? Kasih tahu nih ya. Makan sebutan di pasar Jumat bang. Pulangnya kita mampir ke Keramat Jati. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat. Maksud hati ngantar Tuan Raja Mude mempersunting si Tuan Putri. Betul nggak saudara-saudara? Oh, Oh jadi lantaran tuan Raja Mude, abang rombongan dan kembali. iya ini abang Repai. Oh itu orangnya? Oh set deh. Kagak bener ya? Oh set. Eh bang, kalau abang pilih mari, tapi saya nggak ada kuncinya. Abang sama rombongan dan kembali, ente tahu apa saya tahu. Kalau abang tahu dalamnya lautan, pasti abang tahu si terumbu karang. Pan abang tahu ada ayam rombongan, ada bobongan, ada masuk dulu sih. Sama rombongan. Oh begitu? Iya. Oh set mari. Eh bang, Apa coba? Ayo. Ayo. Jangan tangan bang begini mati dari menantu. Pas aku pilih dari laki ada dulu nih. Poni ini bang. Oh jadi abang mau main jago-jagoan nih? Bukan main jago-jagoan bang. Buset dah. Eh bang beli mancing ikan di pinggir kali. Kalau yang masalahnya udah kalau bukan kita siapa lagi bang? Oh, jadi mau mancing ikan di pinggir kali? Kalau emang begitu kita mulai dari sini bang. Lah ayo. Ayo, mana centeng abang nih? Ini. Wih, keren juga. Ayo centeng lain juga keren nih. Hijau. Kalau abang lagi ngumpet udah gede banget di sini. Nih bang, ini bang. Oh bisa panjang tuh. Oh bisa panjang. Oh. Centeng dari mana itu bang? Hah? Jerman. Oh di Jerman. Jerman, Mas Jerry bapak keraman bang. Baju rapi banget habis cerita aja. Ini abis di laundry. Oh. Oh jadi yang makanan. Ayo dah maju. Udah maju, udah maju. Udah dong. Bang kasih lau bang, kita bang. Nanti udah nanasan. Woi, mana gua? Amat lu. Galak gua. Lawan gua kagak ada yang lagi ini. Ya terus mau apa? Lalu ngapa? Apa lu? Berjekilan aja lu. Tar lu. Kantong gua penuh, kantongin dulu. Lu mau lawan gua celana pakai celana balik. Yang bilangin apa? Kan apa-apa. Jadi amat mata lu. Lu mata gua begitu. Gula Jawa, mie tek-tek di atas panci. Terus Gua geli pengen ketawa, lagi kami kayak ketek banci. Iya. Kalau ngomong bener-bener lu. Emang jalan-jalan ke tepi muara, enek metro mini lu suka maling. Baju lu emang boleh jawara. Kemarin gua liat lu pakai rok mini sama legging. Bang dong. Iya, di mana lo? Iya. Hah? Lihat di mana Taman Lawang. Malam. Makanya gua ngeri kalau jalan malam-malam. Dipanggil malu. Terus, bang kalau tahu dalam rawa bang, pasti abang tahu sekali sebanan. Karena abang tahu yang menjawara. Nih lu lihat, abang gua punya mainan. Mana coba gua mau lihat. Nih, bang, Farid. Dulu. Iya abang kita ini. Sekarang ini. Hah? Besok aja. Honorer. Ada tentang honorer. Udah belum diangkat kayaknya. Ini sopan bener nih. Salam dulu. Dulu lihat ke bang gua. Lu punya enggak? Bang beli lilin-lilinnya lurus. Terus. Nih lu liatin, gua juga punya jurus. Maju bang. Abang pinter bener lu. Belum ngopi juga. Bang. Udah bang, udah bang. Jangan banyak-banyak. Udah gemes banget kayaknya. Gemes banget. Sama belum pada makan, sama gua juga belum makan ini. Bang lawan gua. Ngapa lu diem-diem aja lu? Bang ikan cepat, ikan gabus, ikan lele. Terus? Lebih cepat, lebih bagus, jangan bertele-tele. Terus. Bes. Mana lagi? Nih, tuh. Udah, ini banyak sih tau. Bes, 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 bes. Buset dah. Blok itu. Udah batu jadi orang lu. Blok. Ini lagi. Kita juragan gua. Buset, ngomong banget nih. Emeng-emeng begitu namanya. Iya. Ngomong banget nih. Kan gede. Jangan sono. Lu digitu-gituin mulu gua. Bes, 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 bes. Bes. Gua digituin mulu, songong banget kecil-kecil ya. Bes, bes, bes. Mana lagi lu? Hah? Eh. Bes. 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 Kalah bang, saya bang. Gimana lu? Udah gede banget. Saya belum ngopi tadi. Udah. Cuma di belakang saya. Buset. Kalau Lu tadi katanya berani lawan dia. Ini gua juga nih, ini. Dia rokoknya 2 bungkus. Nih, lawan deh. Lu lawan gua. Lu takut sama dia? Enggak tahu, Bang. Potongan lu gede lu. Di bapak gua. Bang, nih lu kenalin nama gua Mak Batu. Gua lahir di bulan Mulut tanggal atu. Di depan gua lu jangan bagu-bagu, gua tabok gigi lu tinggal atu. Jadi lu yang namanya Mat Batu, yang katanya juara kalah jawara. Kapan lu tahu itu? Gak salah Polri yang punya cinta kayak lu. Mat Batu, dia udah kenalin nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang gua tarik. Oh, jadi lu yang lagi? Nah, iya. Rojali sama kebayaran hati-hati jalannya gitu. Kalau dia kagak sampai terima aja apa dibatalin? Yang buang dong. Udah kan, dibatalin kali. Jadi, majuin nih. Lah kudu. Suruh majuin katanya. Dia jangan dimajuin, dilawan. Ya, bangsa anak SM. Ah, boleh. Ah, itu lain lagi. Dia kagak pakai lama. Udah. Belum baju, belum basah kan. Iya sih. Ibarat baju, udah kepalang basah bang, masak nasi jadi bubur bang. Biar kata gua mati kepalang tanah bang, setapak gua nggak bakalan mundur bang. Apalagi ini buat juragan gua, Bang Wahyu Repai. Jangan kata palang pintu, palang kereta gua gigitin. Buset, raya kali lu. Kalau begitu bang, kalau lu maunya begitu, apa mana aku turutin? Eh, Rojali begini aja. Si Baron bajunya merah kalau begini gimana? Lu gimana sama dia? Oh dia kenal, oh dia. Oh lu kenal. Dia punya utang sama gua. Kena kaki lu, lu. Apes lu. Lumayan juga lu. Eh abang itu jangan tendang-tendang. Lu bertiga nggak masalah. Mau bertiga apa berempat nih? Pakai kalah. Gimana? Lu kemari golok lu. Jangan lama-lama. Eh Rojali kenalin gua golok Ciomas separuh bendo separuh emas. Di depan gua jangan bikin panas, gua cacak lu kayak mana. Oh jadi lu mau main golok tuh? Roti gua ya. Kembang kelapa di Betawi dibuat anak-anakan. Emang ilmu golok jurus gua kagak seberapa. Kalau urusan berkelahi begini, ucus lu gua bikin berantakan. Bang ada air bang. Itu ada tuh air. Di air kalau gua belum belah pala lu belum pulang. Goloknya diambil eh jangan ini. Eh, Buset, golok mahal itu. Uang lagi. eh Rojali balikin gua. Buset enak aja lu. Nih kalau lu mau ambil nih. Dia mau balik lagi, Bang. Wah, ilmu matahari nih. Oh. Buat anak makinan mengkelap nih. Oh, jangan lu minum. Enggak, ntar, ntar. Tadi minum. Tunggu. Nah, kasih lu. Kecil-kecil doang ya Allah. Mau dibatang aja lu berapa lagi lu. Bang, bagi duit aja, Bang. Ada berapa lu? Udah gua duit. Gimana bang? Rasa-rasanya jagoan aku udah pada rontok semuanya itu bang. Bang, ya, aku udah lama. Hari itu pada rontok semuanya bang. Eh bang, gua cuma jalan sini bang makan nasi jangan udah bang. Saran pertama kalau gua pusing tapi masih ada saran kedua. Bang. Oh. Masih ada saran kedua bang. Apalagi bang sarannya bang? Coba Eh bang, tukang sate lagi yang malam bang. Jalan yang muter ke rumah nasi. Ayo kita jangan cuma berantem, tapi apa yang dalam sini yang nasi. Bisa bang? Tumbuh ketan jadinya uli. Ulinya itu ditambahin. Bertahun-tahun anak Betawi pada belajar ngaji bang. Kalau di malam musik nih dilanjutin bang. Ya, coba gua pengen. Ada yang lebih terus. Masih aus, ntar aja. Usah kayak udah, belakangan. Jauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil, ya lil, ya lil. Assalamualaikum ya ahlal baitil kiram. Ila jami'in li hurmati abair rauf. فنقبلوا. Iya, mama. Sendal batak lagi. Batak. Gimana bang? Soal silat udah kita menangi. Kalau musik udah dilakukan. Apa boleh ayah rombongan udah mulai masuk ya? Ya, sudah rombongan Bang Epa yang lagi boleh bang. Ayo cuma sudah bilang bang, pun mangga buat malam malam bang, buah yang ada soal seperti Ayo bang, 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 mancing ikan begini ya bang. Alhamdulillah.